Oota, meillä on kolme supportia. Oota vai, meillä on kolme supportia. Niin. Tai. Search champion, AFK. Ku se random nupp on. Vihm. Mä treissi ära bännisin. Ei maa. Näemme lihtsalt all meet pohvi. Ole voi. Ei lähe vein toppi, ka tau pihku. Vau, meie tiim on nii hea, mida munni. Mida munni mürame! A mida munni mürame! Ei, LCS ju, putsi. Aga rip kõik, kes elavad Austraalias. Respekt. Nad ei saa enam põrsas pepat vaadata. Üldse. Keda on kõik? Keelad tere. Ainult üks osa pennit. On munni maaluksed. Kuule, aga siit küsimus, kas ma võtan Blitzcrankiga? Ma võtan Blitzcrankiga. Ma võtan Blitzcrankiga. Ma võtan Blitzcrankiga. Ei, mängi trashi. Ah jah, thanks Ingar, sa pärnisid ära kõigest. Oh wait. Ei, ma võtsin, ma pikin, ma võtsin, ma pikin. Sa võtad nagu neil on Kaita ja Soraka. Ei, see on LP kaotus lihtsalt. Ma ütlen ausalt, see on LP kaotus juba. Ei, Karlus võidab Blitzcrank kallal. Karlus, oh, vastatel on rammus, meil on putsid, meil on full AD-d. Jah, aga ma ei oska farbida ju fucking AD-d see. Ära muretse, ma olen lees sindra, ma olen mehaaniks nahu. Me oleme full AD, nagu vahet pole, meil on rammus, me kaotus. Oh, teate mida või? Is that the plof? Ploh! Tule see pilaf, mees. Ta pit, kus sa elad? Kui sa kirjutasid, kus sa elad? Ploh! Siis seal ei ole H tähte. Oota, mis on see ploh? O, Karlas, ütle vihm. Vihm. Mida isegi? Vihm! Te saate aru, mul vai lol crashi just nüüd. Tead tahistamises blokeerik. Oh! Eemalde kontaktide hulgast. Eemalda kontakt, ära enam küsi isegi. Ära enam küsi. Oh, kuidas on vihm tagur pidi? Vihm! Issan jumal, meil on mingi silver borderil. Okei, pingul on vähemalt lahe, see kõrdi honor asjandusega türa Karlos, türa saab pettumus. Seda Karlos on ADC või? Karlos on ADC! Ei, putsis, nüüd on putsis. Palume maapike nüüd. Ei, siit tuleb penta. Inne istu endale see penta perse või mida. Ingvar, mida sa teinud? Mina ei pakkunud isegi treidi, ütle ma osta. Karlus, miks sa vastu võtsid selle? Memed. Ma reaalselt tappan ära selle tauni. Mis esimesena või? Meil on isegi väike võimalus võita korraks, see kadus ära lihtsalt. Meil ei olnud võimalus võita, neil on rammus. No enne ma olin see 0,5%, enne see on 0. Ma olen ees sind. Sass, ära mine, Sass, sa sured ära seal. Kuhu sa Vondo lähed nüüd? Enta? Kuhu sa lähed? Kuidas jukest asja nagu vein topi ei harastata, noh, sest et see on 46% win rate ja 50. Davai! Olemas! Ei, miks Karlus? Penta, toi. Ma lähen kasseerin loha siis. Karlus, kas sa närid midagi jälle või? Ei. Tule ma bluust alustan, pohve. And you, are you doing? No. No teores ma saan nagu suht rõvedalt ala, ma olen topis, nii et Karlus on valmis. Top place. Meid saad eedada, kui ta ultib. Siis ta ei saa sulle liida. Sa saad perse, kui sa palju paugud. Rammust, fuck the. Vihm! Minu vart võid minu. Mida? Mida? Aidake, mingi vittu, te olete nii mongolid! Minge ära nüüd, minge putsi tura! Mine vittu! Oot, sa ei saanud ikka leved. Toitad veel või?
lolliks saad nagu. Mida mina tegin, mida fuck? Mine ära nüüd, putsi. Oh my god, ma oleks pea valutama, mul hakkas. Kõigepealt korda fucking miss on ta kuu. Mida? Siis ma kirjasin nii palju, et ma ei pannud tähele ja võtsin blue buffi endale. No putsis, no. No kaimus kuradi kuu. Ma ei saa. Ma ei tea ära neile ju, mine vittu! Aga mida MF-ile maksiteks? Ma lihtsalt nutan kuu. Issan jumal. Afk. Ma olen päriselt afk. Ma ei viitsi korrektust paska jälle. Ma mängin siis ühest kord. Noh, siis enda ADC-sid ei mängid mongol. No, tõtt, ma ei pikkinud selle champion't ise ütlema, aastat ole. Aha, jah. Päris aus oled vähemalt täna. Juhu, Riks, näed, sa asjad mõlisid liiga palju, oleks pidanud vardima. Ära mine peale siis, lõjakas. Ära mine peale. Kas ta tegi minu reedi ära või? Kus ma nii Stargardi minjane välja seal üldse? Ei jah, ei alati see blight hakkab feedima. Kus ma legitis aru? Alati see blight, mees sa oled ise ka blight nüüd, mida sa mõlisid. Aa, Rene suri ära, jah. No eelmine mäng ma feedisin ka ju. Karla, suurt abi on vajanud. Tule, mulle, ma olen level 3! Ole vaid! Fucking bot lane, fucking what? Ma tegin nalja! Tule haita mind, putsi! Tava jõu! Ma ei saa hakka! Ma ei tea, no ma olen 1-0 topis, mis toimub? Blight mead, haha, sit! Karlas on ka 1-0, tama on. Mäng ei käi nii, sais! Kui sul on mingi üks kill rohkem kui mulle! Jaa, aga sul on üks death rohkem kui mulle! Ma jään haigeks, ma lähen haigeks selle, et ma ei suuda kuulata seda ka. Sa ebol! Ma tapsin just Karlas ära nagu. Vii? Tule, sa oot nii kõrgi. Suu pinnist. Pane oma! Kes kikkis ta võid? Ei, ma ei tea, kes kikkis. Ei, aga tal paneb ju haru. Vii? Kes kikkis? Kes kikkis ta? Karlas. Karlas ei surma või? Jah. Karlas kikkis. Minu käsi ei olnud üldse mängus. Tää, Skype'is kõrval lennavad. Palun ärge fucking hakkake jälle, ma ei viitsi mulle. Ei reaalselt, mul ei ole raha isegi, et jungle aitama tõdet, osta. Mingi vittu, mida ma teen? Ma Ingor, pane kreebi, pane kreebi. Pane ise kreebi, pane afki. Ma ei ole, ma esimest korda mängin, mida ma mäksin? Ma mängin üldse esimest korda, aidak. Nagu elu sees pole midagi muud ka mänginud, et esimest korda pane peale, pane peale, Karlus, pane peale. Karlus, sa teed ka midagi, okei, Karlus, sa kasutu. Vihm. Ta mis Karlas, see oleks päris hea kuu olnud, kui see oleks pihta ring. Karlas. Oooo. Nii. Minge peale, minge peale. Mis minge peale? Kesa, kes sa räägid? Vihm. Mine vittu! Mida sa nutad? Aa, no see vint on surmine, muidugi. Tere, Karla mead on nagu free kill. Karlas on nii boss. Mida? Mead on free kill, tulen siia. Ära vaatai. Nägid, eksoostis, putsi. Sillerid, nahku, minge tagasi kurdi sillerisse. No täpselt, minu mõte, no. Näed, free kill, ta fucking engage, ta kohe engageib meest. Mida sa, see vard? Ta on level 6 ju, ma saan raha selle ees. Oh, Ramus. Ramus. Top kerase vend, kus te oled? Mida te tegite? Kas te tegite lege fucking grift skatle? Ei, ma tegin vardi, putsi. Ta hüppab Ramuse peale, hukki sinna. Mida või? Voila. No ei ulatu ju. Jaa, ma tean. Enn Saiskeri peale, ärge mõned. Karlas, miks sina miidid? Karlas, mine ära, ma ei... Sa võtad mu experience'is! Tavai. Miks Karlas miidid? Ei, ma olen päris tappi. Vaata, kui aeglane see pask on. Täielik mongol. Ma nutan. Karlas, sa oled kõige mongolim mongol, kes mongol on. Lemmika see, kui Karlas on mongol, vaata see nägu. Sa lihtsalt jalutad fucking Riveris leini, sa oled surma. Miks Karlas ADC on küsimus? Miks ta üldse meiega mängib? Mul on see. Ei, sasja me jaadad see, mida üldse. Jõu, Karla, palun vaata seda miidi. Ma olen level 5! Sa saaksid level 6, kui sa tuled. No keena me ei ole vahet. Allo? No nii kui nii asendis. Asendis, suhu! Ära muretse. Ma võtan esimese asjana Bilge Water Cutlassi, siis ma ostan endale botriku, sest et see on nagu soovit. Karlas, sa oled level 4. Jah. Miks me... Miks see Karlas mängud on? Mis toimub?
Nagu ma ei taha Karla selle puid alla panna, aga mida vitsi sa teed? Tule ta ise mingi idis, et ma mingi ei lähe oma mängu. Kas läks meelest ära, kuidas see mäng käib? Ma ei mängi ADC, et putsi, ma vaadad see nii aasta aega. Miks sa panid siis swaps a fucking mongol? Mida vittu sa jah panid siis sellele? No, harjutama peab, harjutama peab. Oh, ärme kakle. Sa saad tuus võtti treimeniga. Ma märkan, hea. Kas hiili, hea? Oi, kui sa märkas, siis on juba hilja, Karlas. See 10 minutit käib, fucking mäng käinud ja Karlas on juba selle pärsega jäänud. Karlas on 1-4. Tegel meil on 9 juba ongi oh my god, ja siis tuleb rammust pushist ja Soraka ultis. Soraka ultis. Ma ei viitsi mängida. Vaad seda, see on Silveri. Tal ei ole ultit. Mida sa teed? Ära surma nüüd niisama saa. Ei saa. Joo, mees, palun lihtsalt kuu, ult kuu. Keda sa kuud? Keda? Light player here. Mine peale tolle, mida? Ma ei saa, mul läega. Nagu leikas. Fucking vihkan siin. Noh, kui sa feedid. Mida ma tegema peaks see rammuse kreas? Mis see? Ei, see putsis. Ma väga tuba ainus, kes feedib, on. Ei, see mängu. Kes see veel feedib? Mult pole ainus, kes feedib, on. No 1-4. Vähem, ei kui mul test, ei kui mul test, ei kui mul test poleks, oleks ma peas. Mine liitu. Mis ma teen selle rammusega, ma ei saa ju. Sa oled level 7 nüüd. Aga kus mu support on jälle, noh? Karlas, ma tahan, et sa fucking level 6 saaksid kunagi. Kas sa peaksid ikkagi siin haama, sest Ravenist taivib ära mind? Ei Karlas, ära mure, see nii kaua, kui sa usud, siis ei ka niisti taivi. Mida sa teed? Seda fucking lõid ta välja mu hukis. Jah, aga nagu, mida sa teed? Miks sa nüüd ei lähe peal? Sul on ult ju. Mida sa teed? Mine peal lihtsalt. Mine kõnni lihtsalt talle sisse. Ei, ta nimi on teed osta, äkki pärast. Kas sa pullid või sa ei pulli? Mida sa teed? Ma tahan surra. Varda, mine peal! Olemas! Ei ole ju! Käi nii vittu, noh. Ei penta ka. Türa, su raaka siia tuli. Karlos SS-i putsi. Ma SS-i siin märd. Pohkli see, mingi üli kaotame ju. Mida mit? Miks päriselt proovutuna? Ma ei näe mitte. Või Karla, me võidame, me saame selle endale. Tegelikult on üks põhjus, miks me kaotame praegu. Seda ei ole. Fucking päike paistub otsa silma ja ma ei näe mitte siit. Sa oled jälle miit? Kus su päike on? Mida vittu? No ma ei saa fucking oma support itemi. Karlas, mine botti farni! Miks sa seda... Mida sa fucking tee seda rift scuttler? Sul on fucking botti... Ei taab aidata mind või? Katarina one-shotib mind. Ma pohku aidu koos. Tavaidu, mine! Okei, mine! Pane! Ta fucking teab, et te siin olete ju. Kuhu sa isegi siin? Mida sa siin isegi? No vaata kui lihtne. No vaata noh! Peited ju! Me saime shot... Me saame fucking tau... Ei saa tau. Rammus on siin. Lähme teeme dragon! Fucking kee! Fucking kee! Miks see värdes siin on? Meil ei ole ADC-d vaja. Meil ei olegi ADC-d. Meil on ADC olemas. Meil on top lane ADC. Ah, jah. Karlas pildi tanki! Karlas! Jookske! Okei, nah või. Oota. Ära viili! Värdes! Käi vittu! Kui ma surma saan? Käi nii perse! Ise sa jäid käi perse, reaalselt! Oota, ise sa jäid toksima, mida? Mine! Aga sa oled fucking boosted, Rene! Ma ei vitsi! Keda sa ultisid praegu? Mitte lausa! Mine! Nagu mingi väikse lapsega räägid. Kas ma ei osanud siin, nii näe. Ütle ausalt, et sina tegid katki selle, ütle ausalt. Sina ajasid selle vaasi maha. Ei, mul on uut alle. Ingvar Putt, kus vittus sa oled? Ta on üks siin! Ma olen ikka nüüd kõrgem level. Fucking Ingvar tappis mu ära reaalselt. Ma ei ole levelis, sa taru, ma saan alati Ingvar vittu! Katariina ründas mind või? Oota, kuidas mina ära tapsin kõrla, mida? Sina fucking lõid selle fucking asja katki ja ma lendin siin tagasi ju. Aha, no see on pohkui. Sa võtsid mu blue buffi ka veel ära, mille mitte tõra, ma ei saa mitte
sittagi teha. Rammus, kaks levelit. Sa ei oska reisidni mängida olema ausalt. Kardan, tule siia. Kardan, nad taivivad mind. Kardan. Ma mida ma teen? Puts, ma saan nii kuni surma ju. Kus sa lähed nüüd jälle? Ma ei saa üksi see putsi potis hakkama. Kardan, palun kuudad. Andreiven on ka üks. Ma olen tappa, Andreiven. Kuhu Karla? Kuhu Karla? Mida sa teed? Fucking keige perse. Suren, legit vähke. Ei surrenderi, me võidame ära selle. Sa saad ulti varem aktiveerida teores, see on ka nagu võimalus alati. Ära hinga, türa! Ära hinga, türa! Ära Ingvar, türa! Türa Ingvar, oli jutt, et ära Ingvar, noh! Ära Ingvar, palun! Surako on nii mähk, noh! Karlo saab nii reporti, putsi! Mille kuva tees! Sa oled 2-6-1! Putsi, ma support ei ole isegi fucking lane'is olnud, mida ma teha saan! Intentional feeding! Kutsu ta lane'i, putsi! Ma hakkab virisema ju! No shit, kui ta sinuga koos on! Keegi on kõik hästi saadud! Karina on nii kuge ühist eraldi, nii et see on ka midagi. Karla! Karla siit! Ouuu! Aidati Karla! Jou, kulli see! No aita siis kurad! Ei kord seljas on ka! Käi nii vittu, te ei aitanud ju! Tavai tower läinud! Ei tavai teine tower ka ju! Ma arvan, et meil Nexus läheb. Siin trammi! RAM! Mida sa võtad mu buffe? Ma olen niigi väike puts. Kus ma raha peaks? Okei, lähme bottu tapame. Ootan blue buffi. Ei, tule! Näed, fucking sinu varu. Oota, sina võt! Miks ma blue'd ei saa? Ah jaa. Aeglaselt. Mängiga aeglaselt. Aeglaselt. OI! Ei putsis ka. Jep, Katariina on siin. Miidis on ju see fucking pime nah või? Ai, see oli rivengist. Bronze jutt, ma ei jõua. Jou, jou. Jou. Tai. Minge ära, mida vittu te... Miks sa smaitid? Miks sa smaitid? Sulle seda fucking roorastat ära selle ju! Aga mis nüüd selle smaitis saab? No ma niiku nii ei juua sa smaitida, mida sa mõnisid? Ta sultid praegu, keda sa sult, mida sa teed? Lihtsalt, jätke ta lihtsalt. No see ei ole nii lihtne kui midagi, okei, vaatame. Mis kuradi sound? Mis announcer siin mängus on nüüd? Mis juhtus? Ei nagu päriselt, mis vahepeal juhtus? Mul on fucking... Mingi anime kui kurad. See anime värk, noh. Kawaii Nikochan! Double kill! Double kill! Ei, ta hüppab siit üle. Mine siit. Aa, davai, tšau, noh. Olen afki kui... Mine, kuhu sa lähed? Joo, poisid, kui ma Dravenile ära ei tee praegu, siis ma lähen päriselt afki nagu. On selgelt näha, et... Asi putsis. Mida monni, mõra! Neid hiilitakse nagu mingi värdjad ju! See on mingi fucking Riven ju. Mida vittu? Ei, ta võid tšau. Ei, see mäng on tšau, kuule. Kes pani ei? Kes tür... Saab miuti. Kas pani ei ja... Mina vain jah. Ma pani jah. Ingvar pani. Ingvar. Ei report. Võidame. Ei report. Mida? Kes türa sa oled? Kes räägib? Ta sitte karu ei saa. Toppe. Türa, häpselt! Ma ei saa teile seda nonsense. Ma tahaksin teha, mis kutub mängus. Ei, mul on legit raske silmi lahti hoida, need on nii fucking vesised. Ma tahaksin teha flash ulti, aga nagu mis välja tuli, et ma ei kõik kumalegi rossa. Flash ulti, oota MF-iga flash ulti. Kas kaks inimest ära tapnud? Inimi triple kill! Türa, Katariina tuleb puts siia, türa! Tule! Aga ära ütlet on vastasid ka, jah. Ma still usun, et põhjus, miks me kaotasime Karlost, täitsa puts. Türa, vähe on, jah. Karlost, kui kiiresti sa suudad teha? No proovime. Ma ei tea, loe sekund. Stopper käib. Üks, jaa. Jared has been destroyed. Where am I needed? Jared has been... Where am I needed? Jared has been destroyed.
Joo, kas me isegi teeksime tämmöstä? Ootta, ma tahan oma QV-ga talle pitsa. Ilmuutega. Stiilisit rap. Kulli! Okei! Au, vaatu seda, vaatu seda. Mitä on vittu, kuidas siis? Vihm! Ui, bläd! Tšau, Carlos, tšau! Vihm! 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 Jõua enam pelada. Sais, mine perse ausalt. Miks? Sais, mine ausalt. Miks? Ei nagu päris. Sina vaata ennast, Sais, mine perse lihtsalt. Mida muini müra? Mis nagu autism või autism? Tere, ma ei näe. Sais, sais tule ruttu. Kuule, teile Sais pani rage putsi. Ema sul läheb sinna, mine vittu, sa ei lähe kuhugi. Oh, Karla, kui kiiresti suudad öelda, vihm. Tere, kui siis, kui kiiresti... Vihm! Mis asja fucking petsis on retsi nimi või rebaste kohanemiskatsed või? Mida? Kohanemiskatsed, mida titu annad narksi neid või? Sais, ole vait. Viietus ja stiilis on rebastele sel päeval ülesandeks. See pole mis see pole eesti keeles ju kirjutatud? Mida? Riietuses ja stiilis on rebastele sel päeval ülesandeks. Oh, Karla, davai, davai, davai! Ei, ei, kõikidel on üks ainult. Kõik panu... Ei, ma ei taha sairat mängida. Ta taha... Min... Ei, ei ole mingit fucking... Jaa, kõik on... Lasse kõige kõige kõige. Karlos Sass! Te olete fucking nõmel. Mutet! Ma võtan popi ju. Kuule, aga teeme asja raskemaks. Part top. Ei, sa said popi, mida vittu? No. Ei, ma dodgin, mul pohvi. Ei no. Ma dodgi, palun, ma ei viitsi olla. Exit now, yes, no. Mida vittu sa nüüd teed, ah? Kuglunk nahv või? Ah, oh, meil on Karlos mängus, me kaotame. Karlos mängus. Mis tira nagu? Ma nägit mingi lämbun salati kätte. Ma ei saa. Leemik salat, mis lämmatab. Ma lämbun ka, hea, hea, et sõik. Pander, Filter Sander. Ah, enda Pander. Sass on Pander. Mitte. Oh, neil on jäsku. Oota, kas neil on jäsku? Karlas, kas sa tead, et sa ei tööta nii putsid, sa kinkid mind mängus sama... Toi, tšau, ma ei viitsi. Eemata kontakteid julgust eemata. Pane see fucking... Rene, pane see skin ära, ma ei taha see sitte vaadata. Kuna sa hingad, Karlas? Karlas tuleb küll ne hingab kõik. Oota, Ingvar, sa oled animutu. Kuhu ma lähen? Koori. Treffi koori. Ah, mida? Seda ma ei tea. Mul on järgmine edal. Kikkige teda edasi. Kikkige teda edasi, siis... Ei, ma ilmselt ei viitsi minna. Tõrvad helidavad närvi. Ma ei usu, et mind sisse ka võetakse, sest tegel ma viisi ei pea. No tõrvad, see on cancer ka. Jah. Oota, ei, seal ei ole vahe, et kas sa pead viisi või mitte, sest Karlas sai sisse, nii et nagu... Me läheb esimeseks ja võtas mida vitt. Mine jah! Minions have spawn! Karlas, mis sa pilliti sa võtsid? Kuu? Kas sa kasutad ka siis seda või? Kaks teeb. Oi, ma pärvieris! Pein, Karla, tule siia! Ma saan surma ju! Te saate aru... Ma ei ole pärvieri! Kuule, mis meilest ära? Neil on fucking... Ma räägin, meil on hea suho bot! No, kuram, me teeme nii levalt ära. Ma blue buffiga ka ju, mille vittu? Vaata, mida? Miks sa mind shieldid samal ajal, kui sa tankid minne neid? Vaata, kas... Mis toimub? Karla, kuule, vahetame leidida, mine sa ära. Davai, engage. Okei, Rene, teeme niimoodi, et... Kas sa nägid seda, Karla? Jah, easy. Sa ei stepi või? Putsi mingi! Mida, kuhu sa jooksed? Miks sa üldse võtsid kuu teise? Tõrst, ma lähen ründan neid nahvi. I close my eyes, I see that fat kid's face named Carlos. Close my eyes and see it, I... Dead grips! Sa mängid kolmandat või? Kolmas kord, jah, just tahtsin enne. Ma putsi nii lebo! Mida vittu on see champion? Tal ei ole mana! Kuidas ta kasutab seda abilityt, kui tal mana pole, noh? Tule siia, noh. Sa ei teanud, et... Tule ma janna, jah. Mida? Ma ei viitsi! Ma räägin selle champion! Mis sa... Oota, mida? Kas tal on? Tappa ära!
Eks ta mingi elus taga juba. Oi, sa aita meid poest, noh. Oota, Carlos sai miidis surma, mida mitte. Carlos sai miidis. See oli väga close battle, on ju. Carlos, mine peale. Äksin juba, putti, nüüd mulle tuleks see pea. Mis seal vahet? Samas. Kuule, see tipib. Vein vist. Jaa, vein tuleb patti. Vein, sa oled nii loll! Vein, sa oled nii loll! Kas sa nägi seda flashi, mida ma tegin või? Vein on nii loll! Vein ees, lihtsalt... Hästi, hästi. Fucking haige lihtsalt! Hästi. Fucking haige, fucking mehaanik on seda nimi. Your turret is toast! Ma valin soundid maha, mida ma tegema peaks mul need soundid ikka veel aru! Your turret is toast! I never liked that turret anyway, no? Kinjaan. Savage welcome. See vein mingi broken, mida vitt? Carlos, miks sa fucking teed seda kogu aeg? Sa oled 0-4, ära kakle, ei! Ma ei kakled isegi, ma olid siin, ma ei saanud lihtsalt minema, ta tulistas mind. Miks sa farmid, miks sa farmid kui vein? Sa sinna lähed farmid kui vein on see. Ma tulin siit ja vein ei olnud isegi, sass oli. Sass ei ole isegi lähedal, ta on miidis ju, mida vittu sa ajad? No enne oli. See tuleb siia, ta võtab. Aha, nais. Pirruk vaatab lille. Lilleke roos! Oota, vaadake Carlos nüüd. Tuleb ja. Kuhu ta läheb? Mida ta teeb? Kuhu ta läheb? Mine noh. Oi, tšau. Üks turret. Mis kuradi kägin see oli? Minge. Hallo. Carlo. Mis puts? Carlo. The fucking... Miks kõik hakkisid just? Igatagu... Ma võin aju lihtsalt läks praegu. Ma ei tea, ta kõndis sinu plan. Davai, teeme Cloudi ära. Davai, Karla! TURREET! TURREET! Davai, Karla. Joo, me kärjame ära selle, Karla. Karla! Mida sa karju? Karla! Ei, see ei ole Karla süü, mida vittu sa teed? Ta oleks võit selle ühe damage ära teha, noh. Näe, tegi, aga see ei ole... See olin mina! Karla lihtsalt flashis! Vaata, vaata, näed, peitsin kuradi TP välja, putsi, nägid? Mida vittu sa teed? Oh my god! Mis ta vittu sa... Oh my god! Paron! Paron! Parib! Ma legit... Vanilla has been slain! Lähme! Oh my god! Kaaa! Jõu, ma tulin just. Kaaa! Tuli aus. See oli sitaks aus. Karla! Jõu! Oh my god, Karla! Putsis. Karla! Ai jaa! Sinu käes on heals autist kasu! Ma mõtlen, et mul on eks sooses või mängi fucking support! Ta teeb seda sama asja, mida meie teeme viiekesi põhimõtteliselt. Ta teeb üksinda. Neljakesi teete. Jah, no just võtsin. No jah, sass on kahjuks surnud. Siit!